poirai mai tei kangla cha singi maphamda namum to labi ai hangna khuba ki sangjau taralon idugi kaida lising na ngasi amu punim jari singo pale panthau haibadi nongpong ni thau panthoibi anina asumna amu yawa singo yu hairi maramdi kari nonginu haina nainarakpa matamda malemgi oina awa ana tarakliba turai irei seliba misi mina toiriba se atai kari nongi nati namu taibang oina malem taibang panda namu taibang oina polaktana saphongdana leirakpasida magi singu lai khoyum lai na magi liklam param thamambabu tungoinare hairaga ngangningbada ngangba sangningbada sakpa tawningbada tawba aikhoidi athoibani ahenbani kanasu uraroi khangaroi haidana chatningbada chatpa koiningbada koiba langningbada langba masi koigadabani langgadabani chatgadabani adubu mafam matam haidana laye haidana palem panthau anina ngasi khara khatang haidi langpan pat pangkhalakpa oigadabado namomgi dadi mera haina haijage aduna kanagumbana masida thoidokna su yekpiganu maramdi kaino haibada ma khoigi malemgi khongjasina sum lakpaduda leiramgani adubu aihakidi mamang gi sahida thawal ani pankhibaduna aihangna sum lakjabana hawjiksi khoigi langpan sumaina haigadabudo aihakidi mera haina haijage aduna karamna no haibada khoigi malemsi koina leina lana singu khuyum layamna leirakpa matam asida aikhoigi sum singu laisingsu khangdadana haibadi langon kumhai haujisu kai haitare khoina siguma polama masaraga puthoksi adu tawsi haina khanarappa sumaina singu laisingsu khanare hai aduna upan haipa leipan thawai panba kaya putho aba matungda o adui taragadi cha sang singu khoyum layam haibadi sidaba mapu saudaba duna khoigi hairiba lubi singlon mapan sida lehaurage haiba sidi taibang isa singna khangaroidabanina karamna khangadage haiba matam sida sumaina hai ningthi turen se maitai gini piu hairiba maram si atai kari nungi na ti bema makhoina akhangbasu leiramgani khangdabasu yawado khangnana ba hayo aduna ningthi turel haibasi ningthi na phajai haibagi damakta ningthi turel haina kaukhibani asengbagidi ningthau turen kaubane ningthau turen kauribagi wahan thokti atai kari nungi nate aikhoina ningthau haidana ningthau palingai matamda iningthau haidana haibasi I pumnamakto adudugi ningjariba wakatliba sonjariba mayamdugi thau puba ngambadubu iningthau haina kawi idu yawdabida ningthau haina khangnaragasu khoigi wakatliba tawriba thabak thauram thaugai aihangna apambasu aman apambasu wakatpa kayadubu thau pangthokpa ngambado adubu ningthau haina kawbani adu haujiktadi ningthau haidana ningthau ainabu tawradi yare haina khali adu thainagi ningthaudi mamangai ningthaudi miyamgi wakase tarakanda miyamgi apambodu tawi haiba haujena adu natre miyamgi apambodu na thaira thamaga aigi wakhanna aina apambodu dangdum chatle adu si haujiti yadi bema adu yadabado ningthi turen se ningthau turen kaubane adu karino haibada lagi londa leihul leipun leisan ilin hai aihaksu khangbanati ada karamaina hairibanu haibada leihul haibadi aihaki thawai yai biren sidabase leirang leihunga jap manai aduna ne leihul leisan haibadi magi phajaraba lei parengdu leisan haidi amaga punsanabado leisan do pareng phajaba leisan do adu leipul haidi mayam pulap punsalaga leisan ilin haibadi i mayam dugi haurakphamdo I mayam si haurakpham si namu taibang nataba singu khoyum layam si aduna hairiba laining laison atopada mako oiriduna sa sangnang na sida puro nangi pamjaba laining laison phije sakcha wangang sangang si ngangaga leiruro aduwa namu taibang haibsti pipa ani na sumai tawraga puthokpa yabani aduna sakchu khena hansi aduna ne khoigi phije sakcha khena hansi adu kandu ne aduga khwaigi mako mama mapa na lengphadana lei haidana sumai hai ada khamnung chawalamsu adu kaubani habda aisi ngakpam poi masi aina wari si awoi oida tawdana leirubada ima oitho oidawba potne panthau aduna ai hakse thoidongna liningde likhibasu kuidari hai adu sumaina hai bem haida hayuna mutaibang haibasi khangadabani taraga khangadabani aduna aikhoina singo harauronda thawai miren kolakpa matamda thawai mana yaningde haidana khoi maitaigi oinadi hairiba
khana thangba khana sawu wangprian se asi thong asang thong puba ibu dhongni haibase masi kakningai leiti aduga khairi wangprian gi adudagi di karai da leikhi bano haise khangde dana adu khangda budu imana haiba khoigi chingu khuyum layamna khoigi khamnung sawalam haibase kadai bu kaubage haiba matam sida hairiba sugunu iwaita si asidagi na kiam lamjau ningthi turen si asida khoigi thawai sikhraba thawai kaya amasung singu khoyum layam se masi amuk pulle pullaba madam du da malem gi sigiba thawai yaibiren sidaba kaya su maitai lebak yoram daba yati mahakna ningam dana hatkidana mira lamba oina leijage adu oijage haiba taraga su magi yoram daba di sungya yati haiba khoyum imana haibada aduna laihul laipul laisan ilinda haidi namu taibang puthok tringai da thawai panba puthok tringai matam da singu khoyum layam se sumaina leiraba matung da wakhan se laktana nangna sida puro haidana dumaina magi mafam do salaga magi namu taibang isa sing puthokhi bane sina puthokhi bai maram di ida khenari sina lon khenari ba phije saksa khenari ba masung ida khenari se sumaina oikhi bani haidana hai aduna laihul laipul laisun ilin se singu khoyum layam atopada laikhiba mako oiba kaya su amu maitai lebak yorokta yade aduga thawai yaibiren sidaba kaya su hairiba ningthi turen ningthau turen se masida de iru samtheng ba loira kanduda haidi kaino sida ibudo khana sawo wangpren sida haijaraba matungda asum lakpana khoigi thawai miren konbada hairido lamlen sugunu yorokle adagi ithai adu yorokle haidana thawai miren konbudo harawronda ngasi sumaina imana hai aduna suma thawai mana la akanduda hairiba thongak lai mama sai kon makui nungon chingsang yoraga aduna khoigi kaupo ipagi masai kon yorokanda ya thangse lawrakanda mahang malemgi mafam atopada amu setki haidana imana hai adubu aihangna liriba warisi khoigi tarang malangmi puyada yawramba sunati oiba yai oidaba yai adubu ngasi wara naraba malemgi luraba matam sida lidaba yadi adubu aikhoi maitaina on salaga pidaba yadi haibagi maramdi atopana mahut sinba yadaba pulap thawai yaibiren sidaba kaya se langpan laihun ihunda pulap khoigi miramlel amasung lairamlen ani sigi langdaida khwaigi namu taibang mi horokpase maitai haibadi singmi makhan taret ka maitai sigan oibani aduna mafamduda laining laison tawraga atopasu lakpa ya heka laika tawba yai ningthi turen do ningthau turen do taru tanana thamakana malem ingadabani haidana imana hai adubu akupa marondi yamna wali adubu chawrangna haijage namo maihang asumaina haye imana yamna phajakraba aduna sida lairiba khoigi maikai mari sungdai nipan puriba singu khoyum layam makok oiriba si achi sumalemgi isa singi marakta amu koiba sali hai kanana kaidawrige haidana mideng sangkhaiba he sali adubu side taibangi kanglon nati masi amamba wani haina miyamna khanbiyu adubu oithorakpa amasung oithoraktaba haibaduna magi khudam sangdam lajindar oiro nongphaido oiro adagi misi mina toira iba aihangna lan tholakani haibasi dum thola ibani aduna ne waragumsi liriba iso dum wai aduna waminaragumsi aikhoi phaminarasi haidi jage aduga amuk aikhoi gi sana kanglon gi maramda sumaina hayo haye imana aikhoi na hujik mikhan mirep haidana bhot tawri base masidai da madi sen khara paibane aduna madi ngangba sakpa yam haibani mahakti bhole bansi haidana tawri basi masi bhot haibasina kari kanabage haidana imana hai aina su hangba matamda ibema mi hatokna hanba mi nungsina handana ba nisa sana na ba huran ba tambani hai adudi kamaina no ima karamain tawgadage haikanda yengoi hek namu taibang mahakna ne nupi oigera nupa oigera taibang panda saphongakpa matamduda ne sahi ahum mari dagi mahakse mahai loisangda tammeba tambadudagi mahaki wangang sangang adagi khoigi mahaigi maram sana kanglon asise sum magi selection tawraga khangkalakpa miyoisingdo angang oiringai dagi selection tawraga sum mahakse lamcha sajat phajai wangang sangang phajai mi kholi aduga lairik su adum hai haidana dumaina magi khoi mahai loisang ama ani ahum suba haidana lairidana hoji class 3 4 kaina laise sidagi sum khangkalakpaduna hayeng mahana sawba leptam phara kanda masa class wangakpa matam sidane hairiba khoi yek taret si taret thokna haitare magi Bisnupur district Thauban district kaina lairiba je sumaina masidai sida selection tawroga lairaba masa oiroga su khalakpa miyoi singdo aduna ne mahakna khoigi miyamgi karigumba kharadi tawningba se karmaina tawgadagi haikanda sida makhoi gumba
mayamdo khangala kandu sahi ahumbu oiro mangabu oiro ahum pubuna di khwaidagi phabra haina khali aduna hayeng laksa sanu imana haibane sana kangloni adu maina torkan aphaba mioi singdo khangkatlaga ne makhoi gi kari gumba magi maming matha do sida khoina hojita lottery otpa ka haisi asimaina haitare makhoi su singu mana thaujandana adu main tawdana ne sahi ahumbu oihangera mangabu oihangera haidi apaibam na dum pai leitana ba adu khoi gi pasha paiba khoi gi minung sidi leitabaduna ne oibasu yada ba haitare adu maina tawro kanduda adu idi ai ngasi je kaino gi thaujan mideng yengba numini ai isa do sumaina khala adi phani da ka haibda singu makhoi da nira kanduda adu maina magi matang tangkak tu yorukpaduda magi mingdo mamingdo thok thangkatpa adu su corruption na tabani ko haisi miyam khangna adu main tawro kanda masana taba mi oiduna mana sahi ahumbu oigera mangabu oigera amu puhanba adu ma loira kanda ma amu tokhraga makhale hauri bodo adu main tawdana pi ngai du dagi magi wangang sangang lamsat sajat miyam khonba amasung lairika loina na tu na salakpa mido adu maina tawragadi khanaba su khanararoi adagi vote paisa manghan ba haju su manghallaroi masa mathanda singu khoyum layam na magi yaujari ba thawai evidence sida badugi mating do phudoktana khoigi mana thogai do pobada afaba ngak tawgani hayeba adu natre hojik sina sen khara pairadi ai vote lepaga adagi mana khoigi lepa iba mido nongmaina khara ka ba hana tra phuru raga de ek adu panchalaga hurale khara haijan adu main ai ka da ya de haidana tawre de paisa myam tinge mana kara kana di miyam dam yenghaning tre haidi mana sat khiba ting khiba sen do hanjana bo hotna bada sumaina tawe aduna yek taret amasung salai mapan haibasi aisu salai taret hairami adu taret se chummi bema taret si di chummi adu nungda lengba yadaba ani yauri kananu ipa imani hai adu makhoi ani sidi akhoi gi ipa ima sidi lengdana leigani adu yek taret salai taret hairi sida mapan haibadi lai gi mapung oiraba mapan haina hairi basi ani si karamain oibanu haikanda khoina harawronda lai nurabi taret thuoga nurabi duga nipal oire tangkhunga mapal oya atai yawbani adu mapal oiri base masi ipa ima gi masakne ani sina lengdana ani sina taibang panda taret puthoki upan haipa pan khudima taret oibani adu luruba matam laigi lai thauda nungdadi mapan si dum yawi haidana imana hai adu ai hangna loina khangu uruba nati aduna mapan si imana handaktani hairakpa asi karmaina khudam takani haida harawronda khoigi langmai khulang taret amasung nurabi duga nipan amasung tangkhun duga mapal oiribado aduni haidana imana khara khajik hai adu pandadi magi yek taret ki salai taret ki thang haidana leirise mapan oidriba maram se atai nati bima mapan haibasi ipa ima ani sde lengdana ada langon kumhai sanabagi thoksen thogai do makhoina pudana leibado adugumbani taibang panda makhoi ani na sumain puthoi haibado taknana bani taret nga to oibani nungda mapal oiri sde ani se lengda bida leye haidana imana khara khajik hai adubu hairiba maramje khudam hairabada langmai khulang taret aina harawrongi maramda lakjabanina aduga hairiba nurabi ki saklo lawriba duga nipan tangkhun duga mapanni hai adubu lamaitai lambu adagi konsabi adu ada haibaduna makhoi yawdi haibadina taba param ama oiraga aduna hairiba mapan haide lai imasi su khoigi nupa dagi hele hayeba nupa mahangna tawbududagi wakhal lawsing thaunasi ima mahangna loina mathi makumji puyi aduna imasi nupi su oiba ngamba nupa su oiba ngambani adugi damaktabu sumaina haibane aduna khoigi salai mapan hairisi ipa ima anisi oi adubu atopo wahanthok magi puyada phaja ba kaya ama thambiramgani ehangna chingo harawrongi langmai khulang taret nurabi duga nipan tangkhun duga mapan haidana sumaina haijabane aduna loibi chinglon mapan se luroba lai phamleni malemgi mayoni amasung ningthi turen ningthau turen dugi maram haidi khamnung sawalam haibasi atopada sumagi leiramgani maitai gi oinadi khamnung sawalam se hairiba wangbren ibudongna leibadu dagine ningthi turen phause khamnung sawalam kawe thawai yai biren sidaba kaya sina laaga maduda leihul leipul leisan ilinda singu khoyum layamgane watanaraba khanaraba matungda aduna ningthau turen duda iru samdenga kanduda hairiba khoigi ibudau wangbrenda haijaraba matamda mahangna asum lakpana magi singu khuyum layam mathang khunja singda leiriba se sangam bayai sangam da bayai madu kumna di haithre aduga thongak lairimbi thongak laima masai kon makui nungon chingsang adu kandu da kaupa ipagi mafam lang yora kandu da kaupa ipadagi wayen thauda tawra kandu da atopa da sakhibani hai adugi da maktabu ekhoina malemgi mapa mama oina kauphadana ningthi turendo ningthau turendo konsandana thambane
aduna mafam do piu pidri phawba lan tawgani hatgani hai adubu hali hati hai budu yengsi aduna imana ngasi je juba kusum katlo hai adu ai thoidong na irang ka kanbani na kati kaning dabani adu ai haki mapok sina lakpani na kataba yadabani na hai i gi mahut silaga ngasi namo moi bi hangna thasu numit asida kaliba juba kusum asina ne malem gi ne magi singulai na phaja khraba sana kanglon thamami bado satse haiba yadaba ahen bada pamba magi tawning bada tawba phatabada aphabada na taba phatabada tawba namu taibang mi malem gi lairiba punamak to awa anata dana thawai evidence si da do pikhamna bo oirasanu haidana namo me hang haijaki aduna ne ani suba kaliba juba kusum asina ne hairiba namo me hang na thakriba ado karigumba mi poklol haidana puthi do hana yengamba ya yengam ba ya hauji yengluba matamda kari hairakpano sumi amasung amai bida singu magi yawama pautara gadi khara khajik suna haida basu yai aigumna aduna ne mi poklol haidana puthi do yengorba matamda mahang na tarakpado madu taseng oirami oiramde haibado imung manung adu da lairiba namo mahang na thariba mi do oirabdi bom pokhairo haidana hairage aduna ne ngasi namo mahang na thari si maitai lebakta aigi ina laining lai sonbu thugai gi haina khaliba na han makhai di oirama basu ngasi dagi dine aigi isa bu oirabasu mi gi macha bu oirabasu isu bu oirabasu khuding makto phataba haiba jato adu khuding makto mangba oirasanu haidana namo mahang na katbasida tarani kuni gi manung dane adu ki mati phataba oibra haibadu yengsi adu ga masi asi amuk awa haibadi brahma do adu ningthi turian do khwaidagi maru oiba malem gi su thawai yaibiren sidaba kayana la akanda mapa mama gi mafam langda haijadana iru samding dena tawi amasung tawdi haibado khangna na bangasi dagidi namo mahang na awa haidi brahma gi mathakta hauji henjanna lan tawribadu dagi henjanba oiro haidana namo mahang na haijage sumaina phajakhraba chana kanglon adu sumaina aroibada imana khara khajik hairam hai isai saksak se thaju khara yaudaba yade haidana aduna namo mahang na haita khara sakjage hada uri napang bi namana kawi tadabi napana kawi kumdabi ya hoi ya hoi haidana sumaina saiba se karino haibada ngasi wara naraba matam sida singu khoyum layam nani haidana hanjana hairaba amasung atopada singu kaidong bakaya da su khudam sangdam mayam piraba se asibauda ningaidana akhoi gi maitai isa singna leithopadu na khoi waragani adu na khoina leithu agasu palem panthau ani nane na khoi thawai evidence sidaba kaya do pikhamnaba amasung yaro haidana hoijan tansalla agani hai hoijalakti haibado yengmina si isai se pangsakta sakpa oiramde aduna nongkhong koiba angamba tarang hiren holiba ipak thakta puriba yaibi kongi mapu dhau haidana haiba sisu nahan makhai pangsakta saambado kari nungino haina nainarakpa matamda ngasi di taibangda saphongagani thuogani amasung madu karamaina nongkhong koiri no koidabano haibado imana khara khajik aduna ai wahai oina haibani adu saisak khatang soina haita sakjage nongkhong koiba angamba tarang hirel holiba ipak thakta puriba yaibi kongi mapu dhau nongkhong koiba angamba tarang hirel holiba haidana sumaina sakpase haiba sidaba mapu saudaba atingkong maru sidaba atia sidaba atinga sidaba ipung loi apakpa ka haidana makhan lairiba se makoi minglen mingkhai se tongan khibai wani amatani hariba sidaba mapu saudaba duna tungnafam oibane ataidana sandokhibani aduna khoi hanaganu sunaganu wabani helagani aduna hariba no pongni thopan thoibi anigi ningthi turen ningthau turen pokse piro aduna maikai mari sungdai ni panche malem sukri phaga dabani hadana imana khara khajing hai ngasi gidi yamna sangna solira roi aduna asumaina khara khajik hairaga
namo mai hangna haita marakta imana khanghawdana pirakpa leiraga so hangna miyamda khanghanjarake hairiba adu atai pidrasu atai duna tapna tawraga su nganga iba pose ka yam chumbono matam sisu oisala banina kangla phawba dudi ai hangna khonga jage haibase kana gumba miyoi singna madu amuk tang yeng sini he mahaki ji haibadi yarabra haina khanjai angawbe hangna mahangna kangla khonga ge haidana asuk yamna hairibase karamaina tawbono mahangna liri bo wari se hana mamang thakana kari chumbono handaktana kangla se amuk tang ma se khonga halaga yenga sira haidana miyamna khanthabiu namo mai hangna masi hairaga matang tangkak asida loisanjarage hai haya hayum